demographic invasion namani ngasi koi irai laiba lan namanate habase koi me puni yana bachangi aduna ngasi yangmai da lan tare haraga yangmai khaktana koi gi wakan bifam phamba adagi di ukhul da tangkhul da tawre haraga na tangkhul khatana wakan bifam phamba adagi di valley da maitai da tawre haraga maitai khatana wakan bifam phamba se ngasi gi chana bisi koi toga hojik tagi di koi makha tarak matamda manipur da lehori bai koi yelomi leiriba mayam se ngasi loina punjalakanda manipur apunba manipur kannani gi damakta mapandagi laiba mito mayam dagi koi kanjanaba koi ngakhona na bai damakta koi punna lana si thengami no bechangi madu thengana bai damakta tongan ba yelomi group leiriba mayam se nagagi manung di yauri ba koi gi ethnic community kungama thoi ni thoi leiri metei pangal leiri koi leiriba mayam se koi loina punjalakanda lan tarai ba koi da lan tarai ba amade koi da lan tahalai ba kangbu se masigi matakta thengana na bai damakta koi sem sabachangi ayamna thandi gada se ngasi koi convener na bai damakta koi gi government se leitaba ga pangkhak oire government asina tawum thoba thaba mata tawdre aduna maram oiraga koi sibadi adabanina koi isana isa kanjana ba isa ngakchana na bagi tangai phadaba koi na tawgada thawak singdo adu tawna ba koi punna ona minerasi aduna koi apunba mi phamama koi phamina ba Yangmai gisu, tangkhul gisu, leiba, thangal gisu, paumai gisu, akoi leiba mayam se metei gisu, metei pangal gisu, akoi representative mayam yauraga punna phama kanda tholai ba pot sing se phajana understand to minaba adu akoi da lan tai ba mi sing se kuki gi da su kuki gi leiba tongan ba kulai pai ba narco terrorist group mayam do phajana masak khangdo kanda makoi sing asi India government ga kamaina kari relation lei makoi ga kamaina relationship thamaga Mokoina kamaina support tawi habase khangdokpa Manipur government na mokoiji kamaina treat tawi habase khangdokpa madu loina khangdok minara kanda ekoi yelhomi miyam gi apunba voice ama one demand one voice one agitation tawraga ekoi punna Manipur kannanaba punabagi matamdo ekoi yore masida ekoi punjal hogdragadi ekoi lyangmai amu mutkiba tangkul amu mutkiba mete mutkiba na mutkaga Manipur si Burma dagi lakpa kulai kaiba meyamna lebak se paloro ekoi na loina ba mang hidra haibagi Kung kibi aba piba mongdo dik chap chane yore masi kannana bo hona minasi hai ba wafam jahare tenzin